E don burst so, e don finally burst. E don finally burst. Guys, wahala dey for inside Abule Egba. There is trouble. Yes, there is big trouble. Yul Edochie, how e dey be you for body right now? How you dey feel? You thought you can do anyhow. They say if you do anyhow, you go see anyhow. Guys, una remember when Yul said he want to sue May? He say he go carry May come Abuja High Court. Now, you guys will not believe what happened. Before we go enter inside this matter, I greet and salute all of una. According to una time, una welcome back to our YouTube and Facebook page. Abeg, if you never subscribe, quickly hit and smash the button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Baba God wey dey for heaven go bless una for me. No forget, put on your notification bell so that anytime we put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Abeg, make una follow me dey share my video, like my video, leave your comment at the comment section. My country people, anytime we dey call say tori don yakpata o. Yul and Judy Ekwensu want to shake our beautiful Queen May. E no know say our beautiful Queen May is unshakable. You no fit shake her. E no dey happen. Our beautiful Queen May is unshakable. You cannot shake her at all. Na him May come tell am say, "You want to threaten me, or you want to shake me for Abuja High Court? I go tell you say na me get Abuja High Court." Embezzlement, they say they wan transfer the case go Abuja High Court. Do you guys remember the company wey Yul Edochie and May open? The one wey Yul lie to May say the company burn the day wey they wan launch am. Whereas the company have been running since. Yul Edochie don go change the name now. That was the investigation they finally find out. Guys, you will not believe this. They find out for investigation say Yul change name, my people. You will not believe what I'm telling you right now. As they go for the documents, they come finally see say now Yul don change everything to his name. Anything no dey May name again. But Yul come forget say the contract wey him and May sign through lawyer, wey May come say, the day wey e dey laugh, wey May come say, "Ah, when e come to business, I don't trust anybody, let's just sign it." E no know say May still get am. Na wetin May come present give his own lawyer. Na then his lawyer come say, "No, we will not leave the matter like this. Who this man, he dey take you to be a fool. Think say you no know anything. Now let's tell him that we know more than he knows, or you know more than I think that you know. Because him dey say you no know, you no dey smart. Now I want to tell her that you are smarter than him." So how this matter dey go now, how e dey play? Now I wan let una know so, my people. Hey God. Una see this life, this life wey we come so, it's good to be good. Stop lying to yourself. E forget say the lawyers wey May get, wey dey work for am, they are too powerful. As they dey do the thing for court for Ikeja. He come dey make mouth dey tell them about Abuja. Na him make us say transfer it to High Court in Abuja. So na for there they come talk say they go sue May. Sorry, May now can sue Yul for 500 million naira. Bam! Una see where the matter for dey come now. So as I dey talk to you, so the team of lawyer they don land for Abuja High Court. The teams of lawyer, they are now in Abuja High Court. They dey judge the matter now. So they don already write Yul letter to meet them up at the court with his representative tomorrow. Cold don enter oga body. What? Cold don enter Yul body. He come dey call Judy Ekwe say, eh? She mean now. Now is that one say wetin? Say, come and see the email wey they send for me. Come and see email wey my lawyer dey send for me. So now May, Yul lawyer now, now he send letter to Yul say, come o. The matter don reach High Court o. They say they go sue you for 500 million naira. How we wan do? You need to go and beg this woman o. High Court no dey play o. So please, anything wey you know say you wan do, abeg go do am. We no know how you wan do am. We no know how you wan waka. So now, wetin the lawyers dey advise am make dem do now? Dem dey advise am now say, come, the way the matter dey go so, na begging level. We no go fit contend with these people. The way the case dey go, you are wrong totally for wetin you do. You are not supposed to carry May business document at all. Change name, put everything about yourself and claim the property and lie to the person that the property was gone. Your wife with four children, when he lost 16 years old son because of your carelessness, she said she's not going to take it. So now, how you wan do the matter? Na the matter wey e dey ground now be that. E dey ask Yul now say, how you wan do this matter now? It's a big question. How do you want to do this matter? Call your papa, call your brothers, call your kinsmen, call anybody in your family callable, so that they go go beg. If this matter reach High Court, wey their team don reach here so, let's go and do meeting with this team and beg them. Settle outside court. That is the advice now. When e be say that they give this Obi is a boy. Na advice wey they give Obi is a boy right now, as me and una dey talk so. He has to do the right thing. Na the matter wey e dey ground now be that. So Obi is a boy which Yul dey run up and down now. Find as he will take call people through his legal team. Make dem go meet May Edochie legal team, make dem for settle this matter outside court. Because if they not settle the matter outside court, it's going to be a very big disaster. Big disaster to them, to everybody. It's not going to be funny at all. The matter is going to be very serious. 500 million naira, you will not get them. And that's what May legal team is suing for. If he sell the whole village, he sell the whole town, they no go fit pay 100 million naira. Cha cha. Talking of 500 million. The 100 million wey dey ground, they pay small small, they never pay finish. Because of Olori Buruku, their eye too dey dey for money. Now they don knack them another sue of 500 million naira. That's what the legal team asking from Yo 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 now. That's what Yo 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 have to pay, my people. Na the matter wey e dey ground now, today, na be this. All because of Yo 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 fault. He say if na high court, na so him for win. If na high court for Abuja, him go sue May. Na May say, before you sue me for Abuja, I will sue you first. Before you do anyhow for Abuja, I will sue you first. Na they carry the case, come give am for inside Abuja. Yo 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 and Ijele, Judo Ekwensu, the gold digger, bata ga Abuja. No. Now, all May Edochie batara Abuja. He come give am to you woto woto. You have to pay. My people, na so the matter reach. Na the judge now, as me and you dey talk so. Another sue don come.